pơiêng. Snăn kâo čang khăm pha ƀiă hlăm tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih hlăm Êphêsô kơdrêč 5 lan 28. Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih: Ai yêu vợ mình thì yêu chính bản thân mình. Đây là một chủ đề chúng ta rất là quan tâm. Ñu čih hlăm klă, hlăm tơlơi Yuăn čih anai: Cùng một thế ấy, chồng phải yêu vợ như chính thân mình. Ai yêu vợ mình thì yêu chính bản thân mình. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh anŭn, snăn tơlơi anai drơi ƀuh. Ayŏng amai adơi, lăm čih čang drơi. Ƀiădah anŭn ƀiă đôč, arăng pia anŭn kơ tơlơi anŭn khăp kơ amĭ. Arăng laĭ khăp kơ amĭ ama. Khăp kơ amĭ, khăp kơ ama. Khăp ayŏng, khăp ayŏng anai adơi adih, khăp kơ jih jang. Ƀiădah anŭn arăng khăp hĭn khăp kơ mô̆ đôč, ƀu hmâo khăp amĭ ama ôh. Kơ ƀơ̆ng lĕ khăp amĭ ama, ƀiădah hlăm anŭn nguyên ñu pia anŭn, theo ñu pia anŭn nguyên tắc, theo ñu pia anŭn tơlơi hơdip anăk mơnuih drơi ti lŏn ala anŭn. Khăp kơ mô̆ lu hĭn. Khăp kơ ung lu hĭn. Snăn drơi ƀuh hlăm Êphêsô 5 lan 28 truh kơ êlan 33 ñu čih snei: Cùng một thế ấy, chồng phải yêu vợ như chính thân mình. Ai yêu vợ mình thì yêu chính bản thân mình. Vì chẳng hề có người nào ghét thân mình, nhưng nuôi nấng chăm sóc nó như Đấng Christ đối với hội thánh. Ñu čih êlan 31 vậy: Nên người đàn ông phải lìa cha mẹ mình, dính líu với vợ mình, hai người cũng nên một thịt. Thì câu 33: Thế thì mỗi người trong anh em phải yêu vợ mình như chính như mình, còn vợ thì phải kính chồng. Tơlơi anai drơi ƀuh, ayŏng amai adơi. Kơ kơi anŭn, kâo mơsĕ mơ̆n, ih mơsĕ mơ̆n, ka prĭm prŏng mơ̆ng mă ôh, ka thâo bruă anai tơlơi adih anŭn năm dŏ amĭ ama. Bắt đầu sĭt ngă hành hạ amĭ ama yơh, đa mơnuih anŭn brơi amĭ ama blơi dêh dâo, pŏk hlăm gŏ sai djam, ƀu hmâo djam tăm ôh, čưng gŏ, čưng mŏ tăm yơh. Ƀu thâo quan tâm ôh amĭ ama. Laih anŭn sĭt ngă, laih tơ anŭn dŏ mô̆ anak tăm, đuaĭ anŭn dŏ mô̆ anak yơh, rông mô̆ anak yơh, mơlui yơh amĭ ama. Đa anŭn 15 thŭn, 18 thŭn dŏ mô̆ yơh. Snăn kơ ƀơ̆ng laĭ tơ̆n khăp kơ amĭ ama, ênguôt kơ amĭ ama, ƀiădah brơi amĭ ama ƀu hmâo được không được bao nhiêu Yuăn pia. Kơ mô̆ mơ̆n jing. Pô rông amĭ ama anŭn tĭng hrơi tĭng mlan. Pơ amĭ ama rông drơi mơ̆ tĭng hrơi tĭng mlan ôh drơi ƀuh. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh anŭn ñu čih hlăm êlan 28: Vì chẳng hề có người nào ghét thân mình, nhưng nuôi nấng, săn sóc hay là chăm sóc nó như Đấng Christ với hội thánh. Tơlơi anai sa hrơi mơnuih anŭn, mơnuih đa sa hrơi dua blư̆ mơnai, tlâo blư̆ mơnai, mia kơ ƀu, mia kơ ƀơ̆ng yơh kơ ƀuh. Sĕ si ñĕt là phung mơnê, đánh son, đánh kem, rực rỡ tăm yơh. Siam, ƀiădah amĭ ama ta ƀu khăp ôh amĭ ama drơi. Kơ ƀơ̆ng lĕ khăp amĭ ama, čang amĭ ama. Ƀiădah không bao nhiêu đâu. Kơi mơsĕ, pơnik ñu kơi. Ih kơi pơnik ñu, ih kơi anŭn. Đuaĭ nao kơ mơnê tui si ñu čih 33 anŭn. Thế thì mỗi người trong anh em phải yêu vợ mình như chính như mình, còn vợ thì phải kính chồng. Hlăm 31 ñu pia anŭn: Vậy nên người đàn bà hay là người đàn ông phải lìa cha mẹ mà dính líu với vợ mình, hai người cũng nên một thịt. Tơlơi chủ đề này là tức là ai yêu vợ mình. Mà tại sao lại không yêu bố mẹ mình hả? Tơlơi anai ƀu hmâo khŏ. Anăk đe drơi anŭn, dŏ mô̆ lĕ anŭn tui tlôn mô̆. Yơh. Laih anŭn ƀu čem rông amĭ ôh. Ƀu čem rông ama ôh. Thậm chí anŭn pia anŭn kâo prăk amĭ, kâo prăk ama. Thậm chí amĭ ama rông drơi. Anŭn drơi lĕ khăp amĭ ama drơi. Có một câu rất là hay. Tục ngữ Việt Nam ñu laĭ snei. Nhưng mà hay, đối với kâo là không có hay. Ñu laĭ tìm vàng, tìm bạc thì ra, tìm cha, tìm mẹ biết đâu mà tìm. Tơlơi anŭn là đúng. Nhưng thực tế thì đều rông mô̆, mô̆ mơ̆n yơh. Ƀu rông amĭ ama ôh. Ví dụ 1 triệu, có giỏi đi mình cho mẹ, amĭ ama drơi 100, anŭn ñu 200 đôč, còn 800.000 là drơi kơ rông kơ mô̆ anak drơi. Anŭn ih kơi anăk Đêga drơi anŭn, phiăn phong tục tập quán drơi anŭn. Dŏ mô̆ anak jăk, ôh jăk lăm lui mô̆ anak tăm hai bàn tay trắng, dù ƀơi Yuăn dù cửa cao nhà rộng. Dù nhà cao cửa rộng đi nữa. Lui tui mơ̆n, Yuăn yua snăn ôh Yuăn. Yuăn mơnê tui amĭ ama, tui kơi. Lĕ lui amĭ ama ñu. Lĕ sĭt ngă, tơdah lui anŭn ñu khăm pha mơ̆n, chia mơ̆n phần. Anŭn anăk đe drơi ƀu hmâo ôh, anăk đe drơi. Anŭn brơi mơdih hmâo tơlơi pơtăng ƀiă hăng ayŏng adơi laĭ tơ̆n. Ƀu khăp kơ amĭ ama ôh, khăp kơ mơnê. khăp kơ mơnê đôč, anŭn gơ̆ prăk biă kơ mơnê. Djơ̆, tơlơi anŭn djơ̆. Čih čang mơnuih ñu mâo quy luật, điều rông mơnê čih, drei ƀu mâo ôh anai ayŏng adơi. Drei mâo anŭn ƀing găp drei ƀing, ñu pia anŭn jing ƀing găp tức là bạn sau là tình anŭn. Drei ba ñu hyu, mơnơ̆m ia, blơi, ñu pia anŭn sum ao, dŏ jăk kơ ñu. Sa hrơi drei ñu trở thành mô̆ drei. Ñu ƀuh anai drei quan tâm ñu, anŭn kơ ñu dŏ. Ƀiădah drei mâo quan tâm ñu ôh anŭn plih mơnuih anŭn sai lầm. Ngọt ngào đôč, nhưng mà thực tế mâo brơi ôh. Yuan pia anŭn tơdah anŭn khăp mâo prăk ôh anŭn mâo thâo hlơi pô čang khăp. Hơdip anŭn mâo prăk, čang lĕ kăp đăt tơ ñu lĕ anŭn ƀu mă. Snăn čih čang anŭn, tơlơi anŭn. Quy luật. Amĭ ama kiăng hră drei anŭn mơ̆ng đet amĭ ama rông. Tăp kŏ ku amĭ ama rông. Truh prŏng anŭn phưi amĭ ama anŭn rông mơnê. Rông mô̆, dŏ mô̆, mơ̆ lĕ mô̆. Jrai lĕ anŭn bơnai anŭn. Dŏ bơnai. Wơ̆t bơnai ƀu djơ̆ anŭn lui anŭn, wĭt amĭ ama. Ñu mâo quy luật anŭn leh, drei mâo không bàn cãi. Như vậy, không tranh cãi gì hết. Ñu mâo quy luật anŭn leh. Anai hĭn hlơi pô ñu dưi laĭ tơ̆n, kâo khăp amĭ ama kâo. Kơ ƀông kơ đôč. Bằng mồm thôi Yuan pia, chưa chắc ñu mă. Ñu so sánh về tài sản gia đình ñu hiện tại mà tài sản ñu giúp đỡ amĭ ama ñu tơ mâo. Kâo mĭn chắc chắn là ví dụ được 20, 30% thôi ñu brơi amĭ ñu. Còn 99% là kơ ñu đôč. Kâo lĕ kơ mơnuih thành công hă, mơnuih thành công hă. Ví dụ ñu anŭn mâo dêh hă, nhà cao cửa rộng, mâo sang hă, mâo pơk hă. So tài sản ñu gây dựng trong gia đình ñu. Lĕ hă so sánh tài sản ñu brơi kơ amĭ ñu. Hlơi pô lu, chắc chắn ñu lu hĭn. Ñu brơi mô̆ ñu lu hĭn, brơi anak ñu lu hĭn, chưa chắc brơi amĭ ama ñu lu hĭn. Nhưng kơ ƀông ñu lĕ anŭn khăp amĭ ama. Ñu lĕ anŭn tìm vàng, tìm bạc thì ra, tìm cha, tìm mẹ biết đâu mà tìm. Anŭn, snăn ñu laĭ. Leh ñu laĭ tơ̆n tơdah lĕ pia, mô̆ drei lĕ pia hăng amĭ drei lĕ tơdah mă. Anŭn mă amĭ, mă mô̆, chưa chắc. Dua anŭn chưa chắc anŭn mă mô̆ ñu. Mô̆ mơkăn ñu laĭ, tìm vàng, tìm bạc thì ra, tìm cha, tìm mẹ biết đâu mà tìm, leh dŏ mô̆ mơkăn mâo mă amĭ drei mâo. Mô̆ đầu tiên đang tìm, mâo tìm mô̆ mơkăn. Yơh mă. Mô̆ mơkăn anŭn mô̆ tal dua leh. Drei so sánh hai bên, drei pia so sánh. Tơlơi kơ drei khăp kơ amĭ ama drei hăng khăp mô̆ drei tơ prŏng. Drei khăp mô̆ drei prŏng hĭn kơ khăp amĭ ama drei. Kơ ƀông drei laĭ khăp amĭ ama drei ƀiădah hlăm drei hành động lĕ kơ mô̆ drei lu hĭn kơ amĭ ama drei. Ñu mâo quy luật anŭn leh, anăk Đêga drei. Drei laĭ mă drei khăp amĭ ama drei, yơh mă, khăp ôh. Mrâo anai hĭn kơ ƀuh sa gia đình ƀu Việt Nam dih. Amĭ ñu dŏ sang rah, sang đê, đê sang sô. Pơ ñu anŭn dŏ sang sai. Truh amĭ ñu luč tơ anŭn, arăng pia anŭn mâo ba anŭn sang sai. Tơ anŏ tơlơi khăp amĭ ñu. Ih ƀuh mă. Ih ƀuh mă. Leh anŭn arăng čoh ŭn čim nŏ kĭn ƀăng mơ̆. Drei hơdip, drei hơdip mơ̆n drei čem rông ñu, ba anŭn sa drao gôn ñu, hlăk hơdip. Dŏ anŭn yôm. Kŏn drei, drei laĭ tơ̆n, drei khăp amĭ ama drei mơ̆, drei mâo čem rông ñu ôh. Lĕ truh djai anŭn, drei kĭn ba mŭt ba sang mơ̆ mơdah. Truh djai kah, drei anŭn tỏ ra anŭn tình yêu thương anŭn drei krăp pơk krăp sat. Ai mang mơ̆ ayŏng adơi. Tơlơi khăp, ñu dua mâo dua tơlơi khăp. Theo kâo ƀuh anŭn, anăk mơnuih drei anŭn khăp kơ mô̆ ñu lu hĭn kơ amĭ ama ñu. Ñu brơi kah, brơi ñu kơ lĕ tĕ đôč ñu pia anŭn. Mà so sánh tài sản ñu hiện tại và tài sản ñu brơi kơ amĭ ama ñu. So sánh thử lăng. Chắc chắn lu hĭn tài sản ñu được hưởng lợi mà brơi tài sản amĭ ama ñu. Anŭn tơlơi anai ñu mâo, ñu pia anŭn mâo quy luật leh. Pô gah anai tơlơi mâo ƀuh ôh. Tơlơi anŭn đương nhiên rồi. Đó là quy luật. Ka plin prŏng mơ̆ng mă anŭn, hlăk ka prŏng pră, ka truh dăm ra anŭn, dŏ amĭ. Anăk êkei lu hĭn anăk êkei anŭn. Ƀu thâo ru amĭ ama ôh, ăn nhậu, ăn chơi, wĭt tơ sang pŏk, kŏ sai djăm amô ôh, ăl kơ amĭ, ăl kơ ama. Nao hyu sưn lĕ mâo mâo dêh se ôh, ăl kơ amĭ ama, brơi amĭ ama sĭ lŏn, ƀu sĭ lŏn ôh. Djă thŏng yŏng đao, djă anai djă dih tăm, ruh đăm tăm amĭ ama tăm anŭn. Amĭ ama blơi dêh lĕ tăm ăn chơi bơi tăm mâo tai nạn amĭ ama ba. Truh dŏ mô̆ lĕ anŭn rông mô̆, mâo rông amĭ ama. Đương nhiên, anăk đe anai mâo quy luật anŭn leh. Tơ brơi amĭ ama hai lu đe anŭn. Mô̆ lŏ lač. Anŭn, brơi tơ̆ng kơ mô̆ anŭn, mô̆ mâo lač ôh, brơi tơ̆ng amĭ ama pô êkei anŭn, mô̆ lač yơh. Tơlơi anŭn kâo tŭm găn ƀuh leh ayŏng adơi. Yuan pia anŭn tơlơi hrăm. Học là, ñu pia học chữ là học chữ anŭn, học đường đời anŭn, đường đời là nhiều hơn, kâo tŭm trải qua rất là nhiều. Ƀiădah anăk đe drei lĕ khăp kơ amĭ, khăp kơ ama anŭn, khăp kơ ƀăng, khăp kơ drei mô̆ drei, drei mô̆ drei khăp lĕ. Mơnê ñu khăp kơ ung ñu lu hĭn khăp kơ ama, amĭ ama ñu mơsĕ mơ̆n, ñu mâo quy luật anŭn leh. Mâo mâo mơnê lĕ anŭn, kâo ƀuh anŭn, ñu khăp amĭ ama ñu. Ñu dŏ ung lĕ tăm thŭn dua thŭn ñu mâo čô anak ñu trŭn hơjăn yơh ayŏng adơi. Đe Jrai drei ta, phiăn anai thŭng trŭn jăn anai, ñu mơ̆ rông amĭ ñu ta. Rông jăn anai. Amĭ ñu lui tơ amĭ ñu. Đuaĭ ah. Kơ yua ta ung ñu lĕ ƀu čang dŏ kơ amĭ, čang rông amĭ ñu đuaĭ ah. Plih pô, plih ƀiă đôč mơnuih ñu rông amĭ ñu. Ƀiădah rông amĭ ñu čơ čăk, ñu pia anŭn, sai man ngăn yôm. Ƀu hmâo ôh amĭ ñu ƀơ̆ng nah ră lĕ anŭn djam, ƀu djơ̆ djam sai, ƀu djơ̆ sai mơ̆ đah lah. Sai djam siam anŭn ñu pioh kơ ung ñu. Tơlơi anŭn mơ̆. Snăn kâo tơlơi kăm pha anai kâo, yua dah kâo tŏm, ñu pia tranh luận laih hlăm ayŏng adơi ƀơi tơlơi hơdip anai ñu laĭ anŭn. Amĭ ama ñu, ƀu khăp amĭ ama, ƀu khăp kơ mơnê, đương nhiên là mơnê. Anai hĭn drei prŏng laih drei dŏ mô̆. Mơnê anŭn đầu tiên là bạn, sau là tình. Yua mơ̆ ayŏng adơi. Drei khăp kơ ñu, drei čang kơ ñu. Drei thâo lŏ gŭ ñu, thâo sư̆ng ñu kơ ñu dŏ drei. Anŭn kơ mơ̆ hạnh phúc, yua mơ̆. Lĕ drei ƀu čang ñu ôh anŭn mơnê anŭn dŏ mơ̆, ñu dŏ mơ̆ mơnê anŭn mơnê khŏ, mơnê mơtlă kơ ayŏng adơi. Snăn mơnê čăk lu.